Mienh muoz aac, ih hnoi yangh gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo yiem biauv ndoqc duqv haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih hnoi norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei 4 hlaax 14 wuov hnoi ziux daaih oc. Janx nyei se เดือน 5 วันที่ 11 2025 wuov hnoi oc. Mienh muoz gaax, yie nduov wuov zoux saeng-mbuangz daaih duqv 30 hietv hnyangx aqv. Ih zanc jiex jangv hoqc zouv ndoih naaiv. Jaa miangh njaaux yie zouv. Hietv nyuoqc duqv lorqc, jaa miangh mbuo yietc gauh hnangv nor zouv aqv. Yie daaih mv zouv guenx ndoih nor. O, hnangv nor. Naaiv ndoih yangh oc, hnangv nor oc. Jaa miangh njaaux yie zouv ndoih oc. Ninh gorngv an jienv cing nyei, mv zuqc an nduov wuov hmei liuz an dien nzauv, an dien น้ำตาล. O, ih hnoi mbuo 4 hlaax 14 oc, mbuo ga'naaiv mbenc gox daav hnaangx oc. Doix jienv nduov wuov maa nyei hnoi mbuo zuov. Ih hnoi 4 hlaax 14 oc, yie mbuo da'naaiv mbenc gox daav hnaangx oc. Camv nyei oc, nduov wuov aengx doix jienv nduov wuov Mother's Day nyei hnoi. Yie mbuo naaiv maaih camv dauh nyei, ih hnoi doix jienv วันเสาร์ วันอาทิตย์ mv zoux gong. Mienh muoz-doic mbuo camv dauh nyei, sieqv dorn ndongc haaix yaac daaih gauh camv deix m'jangc dorn. Zaengh hmeiv oc, zaengh oc. Ih hnoi tim buv, zei tim bing tim sorqv, nzuonx daaih tim bing tim doz, nzuonx daaih daaih dauh benx bin, daaih dauh benx doz. Ih hnoi haaix zei ih gorngv 14 jaax zong yangh hnoi oc. Yie mv duqv zaeng daaih, yie jiex huaav bung zaeng yietc duqv nyei. Ih hnoi mienh camv nyei oc, m'jangc dorn daaih. Mangc liuz naaiv yietc zungv daaih oc. Ih hnoi mbuo daaih zipv fuqv zipv loc mbenc gox daav hnaangx yiem ngaanc mingh oc. Maaih fuqv bun fuqv, maaih loc bun loc, maaih fing bun fing, maaih doz bun doz. Ih hnoi benx bin benx doz, haaix zei hmeiv yietv bun. Nyanc, daaih nyanc duqv naaiv, yie mbuo naaic mbu'ziex nzunc huaav taux daaih mbuo daaih zorqv dapv nza'baengx. Zorqv i buo norm hmeiv daaih jienv nza'baengx nziuc liuz wuov deix dorh jienv nzuonx. Guaav fun guaav faqv daaih dauh doqc sou kaux zaangc daaih dauh fun nzoih hmeiv fing soqv. Ih hnoi maaih fing singx ziux maaih soqv ziux weic fing nzoih daaih nyeic daaih faam fing zienh fing singx wuov fing ziux meih mbuo haaix zei gorngv. Ih hnoi nyutc daaih lingh hungh nzuonx daaih jiu jiex daaih faam cing binv zuov, nzuonx daaih tim jiex daaih faam cing binv tim fing tim soqv. Tim nzoih haaix zei gorngv u, haaix zei gorngv u guangv zei laangh dorngh fatv laangh hmeiv zei laangh zorng fatv laangh nzengc. Dauh dauh maaih fuqv, dauh dauh maaih yiemv, dauh dauh maaih taam oc. Hnoi hnoi dauh dauh haaix zei gorngv ndaam nzoih goux nzoih jaax jaa houh houh daaih naamh fiuv nyouh, dauh dauh cing gitv, dauh dauh baengh orn daaih yaac dauh dauh zuqc bung qouv zuqc louc daaih haaix zei maaih mingh. Daaih maaih fing nzuonx maaih soqv daaih maaih doz, nzuonx daaih heuc jiex daaih yietv, heuc jiex daaih faam zingh binv nyutc daaih lingh hungh bun jiex daaih faam zingh binv suv, nzuonx daaih bun nzoih haaix zei heuc yienv, bun nzoih haaix zei gorngv heuc zei heuc benx, haaix zei gorngv maaih yiemv maaih fuqv maaih loc. Nzuonx daaih hoz hnoi bun dorh haaix zei bun fing bun soqv bun jiex daaih faam zingh binv suv, nzuonx daaih haaix zei gorngv bun doz. Hoz hnoi benx fin benx doz haic se hmeiv yienv oc, nzuonx daaih laengz jiex oc, daaih faam diqc benx zuov. Ov, ziangx loh, duqv fuqv duqv loqc oc. Dorngx naaiv. Hnoi mbuo mbenc i njuotv dieh oc. Yiem mv bung dorngx wuov jiex nzengc. Naaiv fuqv loc naaiv zuqc zoux longx nyei, bun ninh ndortv. Nyei buatc bieqc nzengc aqv. Zorqv diqv i norm, zorqv diqv i norm daaih. Ninh mbuo nzuonx naaiv nyungc. Ov, da'mv maaih eix. Buffet style. Buffet style, nyanc guaa loh, nyanc guaa naaiv, nyanc guaa kuv gorngv. Meih nyanc liuz guaa daaih nyanc mv duqv hnaangx loh. Yie zuqc nyanc daaih guaa gorngv mv longx aqv. Hnangv nor. Cou louz, cou louz nyei. Ziux diqv dien bun mienh muoz mangc. A'cingx ndaamv lai yaac mv maaih ziangh hoc ziux. A'cingx jaa buov hung yaac mv maaih ziangh hoc ziux. Gorngv mbuo ziux duqv daaih yaac mv duqv buov hung aqv. Buatc domh mienh, domh mienh daaih. Ov. Tin-Hungh mbuo nyei bun nzaah. Yie mbuo nongc deix, yie mbuo nongc hnaangx. Ninh gorngv gaux, mv gaux, ninh mangc gaax mbuo maaih deix nor gaengh daaih zorqv nyei. Waac mbuo maaih deix haaix dauh mv duqv wuov mv daaih zorqv oc. 40 ndie oc, baac lamh yaa กินข้าวก่อนเด้อ. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyanc hnaangx loh. Mienh muoz mbuo buatc liuz haaix dauh mv gaengh duqv nyanc hnaangx, hiuv sie lomh nzoih daaih naaiv nyanc hnaangx oc, mbuo daaih hnaangx oc. Ov, nyanc baac hnaangx mienh aengx ziux diqv dien. Nyanc baac hnaangx liuz yaac ziux diqv dien bun mienh muoz mangc oc. Yie mbuo, ov, mbenc zueiz duqv domh mienh, ziux duqv domh mienh, zueiz jienv naaic mv gaengh buatc domh mienh nyanc lorqc. I bung i bung. Ndongc haaix banh jangc dorn zoux mv hingh sieqv dorn, sieqv dorn naaiv ndongc haaix yaac gauh camv. Nyanc baac mingh daaih ziux aqv. Hnangv nor naaiv mienh mv buatc nyanc ndongc haaix camv. Ga'yaac. Yie nyanc ndaangc mi'aqv. Mbuo haaix dauh zuangx duqv nor, zuangx daaih dingc hnoi mbuo mv zuqc mingh maaiz mbuo. That's in the drawer. O, hitv fingx gorx bun wuov Tin-Hungh nyei ndie oc. Ih zanc nyungc ndie naaiv gauh henv nor. Yie mv gaengh ziangh ziux daaih video daaih. O, yie mv gaengh zorqv ndie yie ziux video hnangv. O, mba'nziu mv henv wuov. O, mba'nziu mv henv nor, dongh deix ndie nor, fingx gorx gorngv naaiv, wuov, cengx nzaaux mba'nziu nzaaux hnyouv nyei ndie nor. Nziu mv henv. Ih hnoi mbuo duqv hopv i nyungc ndie oc, yie mbuo. Mienh muoz-doic mbuo, wuov kaav jienv taux daaih zorqv ndie wuov zanc nyungc ndie naaiv se nzaaux hnyouv ndie, nzaaux mba'nziu ndie nor. Jang yie mbuo jang nyanc hnaangx wuov fingx gorx mbuo bun baan yaac mv nzunc mv baan naaiv ganh baan nor. Daaih zanc fingx gorx gorngv naaiv nzaaux hnyouv ndie, nzaaux mba'nziu ndie nor. Kaav jienv taux zorqv ndie. Maaih deix yaac nzuonx mi'aqv, huaang jienv nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx nzuonx mi'aqv, maaih deix. Mbuo hnyangx duqv nyanc hnangv. Ni, yie mv daaih mbuox yie nqa'haav aqv. Taux yie naaiv mingh aqv. Naaiv mv deix naaiv ganh nyungc ndie, jaa ndaangc wuov nyungc ganh nyungc. Meih tengx zorqv duqv nyei. Wuov, i ziux fangx ninh liemh nyei zorqv nor. Zorqv yieqv nyei daaih. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei ndie oc, naaiv zorc mba'nziu. Yie zungv gorngv naaiv zorqv daaih bun meih. Maa nyei ndeic. Happy birthday oc. Yie mbuo, ninh mbuo aengx zoux, wuov zoux maa nyei hnoi loh. Microphone niaa tengx aqv, daaih set up. Set hec lorqc. Maiv hmuangx nyei, mv baac deix norm deic-bung naaic mv baac buonc waaic nzengc, mv baac daaih mv duqv mbiungc. Naaiv meih record. Mv duqv mbiungc daaih ziou naaic. Tengx gorngv ninh daaih set up. Deix nyei faaux mbuo naaiv baamh gen naaiv. Naaiv norm biauv naaiv mv gunv lorqc, mbuo nyei biauv hnangv, da'faanh ninh taux ninh daaih mingh nzengc, mienh yiem jienv. Mienh mv baac mienh sic naaic, mienh zoux hnangv naaic nor. Mv baac mbuo buov hung nyei mienh liuz, wuov nzunc hnoi naaic, yie hnamv daaih naaic, mbuo se buatc, mbuo buatc hnangv naaic naaic, mbuo zunh daaih bun mbuo naaic. Ih hnyangx mv gaengh gorngv hnangv gorngv domh nqaai nyei jauv naaic, se mv gaengh nqaai, mv baac yie hnamv daaih mbuo zuqc yiem ndaangc. Ninh mv gorngv mbuo yie, meih oix zuqc yiem ih hnyangx oc, ninh mbuo mv gorngv, okay? Mbuo qov daaih bun mbuo mangc aqv. Yie mbuo gengh taux nzunc hnoi feix koiv luaac hungh nyei dinc naaic, feix koiv luaac hungh nyei dinc naaic, ninh njuotv daaih, njuotv yie bieqc naaic, yietc njuotv naaic, maaih dauh mv gorngv waac. Liuz bieqc borqv mingh, bieqc njuotv borqv mingh liuz nor naaic, wuov dauh gorngv waac. Gorngv waac daaih naaic, ninh gorngv heuc zoux naaic hlorv naaic, ninh mbuo daaih naaic hlorv naaic mv jienv, hlorv piux, hlorv piux. Gorngv meih hlorv duqv cuotv daaih ziangh gorn nyei nor naaic, naaiv lorqc naaiv mv yienc aqv. Mbuo deic-bung lungh ndiev naaiv, hlorv ndongc haaix mv jienv, hlorv mv duqv, hlorv mv benx janx ndunh, hlorv daaih buangv daaih jienv piux mingh aqv, hlorv jienv piux mingh aqv. Zoux naaic ninh nor, naaiv gorngv mbuox naaic, zoux zanc deix njaaux haaix mv zoux naaiv dunh deix, mbuo hlorv jienv jienv mingh, dauh dauh nor hnangv naaic buatc ninh ganh piux piux nyei aqv. Hnangv naaic, hnangv naaic zuqc yungz daaih dunh deix njaaux naaic daaih da'faaux daaih buonc nzengc mbuo naaiv baamh gen. Mv maaih lungh, mv maaih zuqc mbiungc. Mbuo buatc lungh jiex jiex mv baac ninh mv maaih mbiungc njiec bun mbuo. Gorngv taux ih hnoi naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei jauv bun mbuo, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ih ndorm nyei jauv ninh aengx zunh daaih, zunh daaih bun mbuo. Liuz aeqv, gorngv taux naaiv lungh ndiev nyei jauv, aengx mbuo diem wuom nyei jauv, mv gunv mbuo buatc mbuo deic-bung, fiuv-ziuh deic-bung, mbuo buatc maaih mbiungc maaih wuom yiemx. Naaic zuqc nyungc mbuo zoux daaih bun mbuo lemh zeih jangx mv duqv. Mbuo mv zuqc gorngv aqv, naaiv wuom camv gau, lungh ndiev zungv haih, naaiv wuom bou zungv haih yiemx mbuo nyei biauv nyei nor, mbuo mv zuqc dorh gan diem deix jauv. Mv maaih deix jauv lorqc nor. Naaic mbuo zoux daaih bun mbuo mv zuqc jangx deix jauv, mv zuqc diem. Daaih mbuo yietv guon liuz naaiv lungh ndiev naaiv wuom naaiv nqaai nzengc, baamh gen naaiv maiv wuom hopv. Liuz nzunc hnoi naaiv mbuo hnangv yie mbuo ih ndorm yie mbuo bieqc naaiv gorngv feix koiv luaac hungh nyei dinc naaiv bieqc mingh naaic, mbuo nyei jai naaic, ninh maaih yietc njuotv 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 nyei bieqc. Bieqc mingh daaih njuotv naaic, ninh dauh naaic mv gorngv waac, ninh mingh dieh njuotv ninh daaih gorngv waac. Gorngv waac dauh naaiv ninh buangv naaic sai-ziou, buangv sai-ziou daaih gaax gorngv duqv benx yietc gorn yietc gorn nyei nor, naaiv lungh ndiev ninh mv yienc. Gorngv ninh mv benx, gorngv ninh mv yiem, gorngv ninh piu-piu mingh, gorngv piu-piu mingh hnangv nor. Liuz nor, mbuo naaiv baamh gen naaiv cuotv ziangh haanz, cuotv ziangh haanz daaih naaiv jiex lungh jiex ndau maaih ninh mv duqv mbiungc, mv maaih mbiungc njiec. Daaih lamh daaih hnangv loz-hnoi mbuo gorngv gouv nor mv maaih mbiungc, oix zuqc jouh mbiungc yaac jouh mv duqv, mv zuqc naaiv mv jouh mv cuotv mbiungc aqv. Naaiv liuz mbuo lungh ndiev zoux, zoux daaih liuz, mbuo zuqc hnoi, mbuo naaiv baamh gen mv maaih wuom hopv naaic, ga'naaiv daaih jiex nziouv naaiv nyei hnoi mbuo bun deix daaih yaangh daaih yiem mbuo, mbuo dun nzoih doz mbuo, naaic se sic jaauv, haih gorngv taux sic jaauv nyei jauv bun mbuo. Aeqv, mbuo mv dungx gaengh dorh daaih longc. Naaiv mbuo lungh zaangc gaengh dorh, mv gaengh, zanc naaiv mv gaengh yienc, mv gaengh taux ziangh hoc longc. Mbuo dorh daaih siou jienv ndaangc, siou jienv an jienv mbuo nyei biauv, mbuo nyei faang, an jienv mbuo nyei biauv, naaic daaih mbuo nyei doz, an jienv mbuo nyei dorngx dauh dauh an jienv. Liuz zuov dangh nqaai nyei ziangh hoc mbuo zorqv guaav seix jauv nyei dapv jienv, mbuo yiem duqv naaiv lungh ndiev, yiem duqv naaiv lov. Mv maaih wuom hopv mbuo yaac yiem duqv, mbuo yaac mv jangx mv nqaatv, douc duqv mbuo nyei maengc, douc duqv ninh mbuo gorngv mbuo mv zuqc jouh wuom yaac haih cuotv wuom daaih bun mbuo. Wuom naaiv juqv nqaai 6 hlaax nyieqc, naaiv caux maaih 6 hlaax nyieqc caux 3 hlaax nyieqc, dongh haaix daaih maaih 6 hlaax nyieqc nyei dorngx nqaai. Liuz nqaai daaih naaiv nunc horngh yaac mv maaih yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv zuqc nor naaic, nqaai daaih dorngx qaqv ndiangx yaac yie mbuo cuotv daaih yiem mangc naaiv baamh gen, ndiangx yaac kouv gorm nzengc, nqaai nzengc, haaix diuh mv maaih naaiv lungh ndiev lov. Yaac mv maaih zorng. Zuqc nor naaic, la'bieiv ninh haih cuotv douz daaih haih njopc douz. Zuqc nor naaic ziqv faaux mbuo naaiv zorng faaux, ziqv faaux ndiangx naaic ganh nqaai nzengc, ginx norm zorng mv maaih ndiangx hnangv naaic. Naaiv lungh ndiev mbuo yietc lov nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv se gorngv deix norm nyei jauv nyei waac naaiv hnangv naaic bun mbuo, hnangv naaic daaih gorngv nziouv nziouv oc. Naaiv taaih yiem taaih yaangh mbuo daaih dimv doz bun mbuo. Naaiv bun doz mbuo naaic, naaiv six jauv hnangv jeiv gorngv nor, mbuo mv dungx gaengh dorh daaih nongc, zuov jienv norm maaih norm hnoi mbuo buangh. Naaiv yie mbuo duqv taux liuz naaic, hnangv haaix maaih norm hnoi mbuo buangh mbuo naaiv baamh gen hnangv nor. Naaiv yie mbuo daaih nziouv daaih bun mbuo. Naaiv ih hnyangx aqv, se daaih gorngv haih nqaai duqv nzengc, maiv gaengh nzengc ih hnyangx lungh ndiev. Naaiv mbuo se daaih mbuo oix zuqc diem jienv hnangv oc. Hnangv yie mbuo buatc liuz naaic, naaiv ninh gorngv gaengh nqaai naaic, daaih mbuo mv jangx zuqc diem naaic, daaih ninh za'naaic nqaai nzengc yaac maaih nyei. Mbuo gorngv jiex hnyangx daaih nqaai naaic, bang ti ninh zungv mv taux yaac maaih nyei. Naaic ninh mbuo mv mbuox mbuo, naaic zuqc dauh mv gorngv waac hnangv nor, ninh gorngv dapv wuonh zinh daaih naaic mv gorngv waac. Liuz nzunc hnoi, zanc mbuo ganh mbuo buatc liuz, mbuo dorh mbuo mingh mangc liuz dorngx dorh mbuo taux liuz, mbuo dorh daaih zunh bun mbuo baamh gen mbuo ganh zuqc diem, mv gunv haaix dauh. Mbuo haiz liuz ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, mbuo saeng-zong ziepc zouv zanc mbuo buov hung nyei fun-faqv naamh nyouz, mbuo zuqc ganh diem jienv. Mienh mv diem mbuo ganh zuqc diem. Naaic goux mbuo ganh nyei ครอบครัว, goux mbuo ganh dorn-jueiv, goux mbuo ganh nyei fun-faqv hnangv nor. Yie buatc nyei jauv naaic, maaih norm hnoi mbuo daaih duqv taux buangh aqv lorqc. Mv deix jauv naaiv, da'faanh yie mbuo gorngv liuz naaic, hnangv haaix zuqc cuotv mv deix jauv naaiv hnangv nor, weic zuqc kaux sic, weic zuqc yie mbuo taux liuz ninh mbuo dinc, taux liuz ninh mbuo dorngx, mbuo qov liuz bun mbuo mangc, ninh mbuo zoux daaih hnangv nor bun mbuo. Liuz nziouv nziouv mbuo daaih zuqc zunh daaih bun jienv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mbuo ei gouv zuqc ei gouv. Hnangv naaic mbuo daaih haih yiem duqv. Mbuo haiz gouv liuz mbuo mv ei nor naaic, kouv mbuo ganh hnangv nor. Liuz yie mbuo buatc nyei jauv naaic, yie mbuo duqv taux dorngx yaac gengh zien buatc taux, taux dorngx gengh mingh taux dinc, mingh taux feix koiv laah hungh ninh zoux daaih nyei jauv bun mbuo mangc hnangv nor jauv nyei jauv. Zoux daaih ninh caux nyungc ninh yietv zaeqv liuz naaic nor, wuom daaih nqaai nzengc. Wuov nzunc hnoi ninh yietv nqaai nzengc liuz, wuov nzunc hnoi ninh gengh jiex domh wuom faaux, wuov nzunc hnoi, wuov nzunc aengx yiemx nzunc mbuo, aengx yiemx nzunc mbuo mienh gorngv lungh ndiev piu yiuh jiex koiv wuov. Hnangv nor, ninh mbuo jauv ninh mbuo zoux daaih hnangv naaic, lemh zeih nqaai, lemh zeih faaux wuom naaic hnangv nor. Faaux daaih wuov nzunc hnoi ndiangx aengx jiex, hnoi aengx jiex. Mv maaih zorng aqv, nzunc hnoi zorng naaic ninh benx haih yopv nzengc aqv. Haih yietc lungh ndiev jauv naaic hnangv naaic. Liuz nzunc hnoi naaic, naaiv sai-ziou, sai-ziou baengh, naaiv jiex douz, sai-ziou baengh naaiv jiex douz, cuotv douz daaih jorm lungh ndiev caux nyungc ga'naaiv weic zuqc lungh zaangc jorm, jorm njiec daaih naaic maiv nyungc ga'naaiv yiem duqv naaiv jienv. Ndiangx yaac jorh nqaai nzengc, nyunc horngh maiv nyungc nqaai nzengc, maiv wuom, maiv ga'naaiv yungz hnangv nor. Se nziouv nziouv naaiv doqc daaih jienv naaiv baamh gen oc, bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, mv gunv mbuo naaiv deic-bung, mv gunv haaix norm deic-bung, mv gunv mbuo haaix norm fiuv-ziuh deic-bung, mbuo maaih mienh muoz, mbuo zuqc mbuox mbuo mienh muoz, oix zuqc diem nzoih mv deix jauv nyei jauv, oix zuqc mbungh nzoih. Haaix norm hnoi ninh gec, haih gec ninh daaih gec naaiv, ninh daaih gorngv hnangv nor mbuox yie. Liuz nor naaic, mbuo naaiv gorngv baamh gen, mbuo mv diem liuz nor, kouv zuqc mbuo ganh, mbuo hiuv nyei. Mbuo aengx zunh daaih bun mbuo liuz, mbuo aengx mv ei liuz nor, kouv zuqc mbuo ganh oc hnangv nor. Liuz hnangv yie mbuo naaiv, yie mbuo buatc jienv liuz, yie mbuo daaih zuqc zunh, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mienh gorngv fiou fim, fiou faatv, fiou gong-daqv, fiou doz, daaih zuqc zunh daaih bun mbuo, haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv. Maaih norm hnoi mbuo daaih buangh aqv, mv deix jauv naaiv mv oix buangh yaac buangh hnangv nor. Ninh gec, ninh daaih zuqc gec aqv. Hnangv naaic, ninh lungh ndiev nyei jauv naaic ninh gorngv goiv yienc. Yienc liuz ziouc dingh wuov nzunc hnoi aqv. Mbuo zuqc mbuo naaiv baeqc fingx mv maaih lungh ndiev naaic ga'ndiev koi hungh mbuo nyei jauv naaic, mienh maanh baeqc fingx naaiv, hnangv gorngv mbuo jiex douz naaic, jiex wuom ndau naaic haih biopv nzengc mienh mingh, biopv nzengc mienh naaic. Yie buatc nyei ga'ndiev naaic nyei mienh naaic, maaih camv buonc deix nyei. Yie buatc yiem ga'ndiev koiv hungh mbuo jauv naaic se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Mienh gorngv njiec yangh naaiv ndiev hnangv nor. Yie mbuo duqv dimv taux naaic nzengc orqc. Naaiv deix jauv naaiv, mbuo buatc nongx nyei jauv naaic, mbuo se dorh daaih zunh bun mbuo. Maaih norm ziangh hoc mbuo naaiv baamh gen naaiv zuqc ndau biopv nzengc lorqc hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv baac mbuo naaiv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, nziouv nziouv ninh daaih heuc mbuo buov hung oc, gengx zienh gengx singx. Ninh aengx nzuonx nyaanh daaih goux jienv mbuo. Aeqv, zunh waac daaih caux nyungc ga'naaiv mbuo mv muangx liuz naaic, taux mbuo ziangh hoc aqv, kouv taux daauh taux laamz deix jauv naaic, yie mbuo duqv buatc nyei jauv. Hnangv nor gaux sic ninh daaih nziouv nziouv daaih zunh yaangh daaih bun mbuo, aeqv, goux jienv ninh fun-faqv, mv gunv mbuo yiem norm deic-bung, oix heuc mbuo dauh dauh buov hung, buov jienv naaic ninh mingh zipv jienv ninh nyei doz mingh taux nzengc oc. Norm biauv ninh douz ninh nyei doz taux nzengc. Yienc lungh ndiev daaih yienc mv zuqc ninh nyei baeqc fingx, yienc mv zuqc ninh nyei fun-faqv. Hnangv nor mv kouv zuqc. Liuz mv baac wuov nzunc hnoi maaih naaic feix koiv lorh hungh ninh haih zoux daaih wuom nqaang ndongc naaic, mv baac ninh mbuo aengx hiuv, doz naaic ninh mbuo hiuv. Mbuo aengx bun daaih yiem daaih yangh, mbuo aengx njiec daaih dimv nzoih doz, aengx bun nzoih sic jaauv. Wuov hnoi gorngv taux sic jaauv oc, yie mbuo bun doz mbuo naaic mbuo ganh mv buatc hnangv. Sic jaauv naaic ninh daaih yietv bun naaic hnangv ngongh jorng naaiv i norm i caax. Naaic ninh daaih haengh jienv jiex naaic sic jaauv naaic mbih mbungx mbong mbih mbungx mbong nyei mingh hnangv nor. Naaiv mbuo doz nyei naaic sic jaauv, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, naaiv dauh dauh duqv hiuv hnangv nor. Naaiv mbuo nyei doz nyei jauv naaic, yie naaic sic jaauv naaic hnangv naaic. Naaiv gorngv hnangv mbuo mbenc daaih nyei jauv, mbuo mv gorngv mbuo naaiv Meiv Guoqv, naaiv faix mbuo koi mingh taux haaix naaic, doz mingh taux haaix nzengc aqv hnangv nor. Naaic Tin-Hungh nyei doz. Naaiv gorngv daaih bun mbuo yietc zungv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Naaiv zanc norm ziangh hoc nor mbuo mv duqv gaengh dorh daaih longc oc. Sic jaauv naaic mbuo oix zuqc siou jienv, an jienv dapv jienv mbuo nyei faang siou longx. Norm ziangh hoc mbuo duqv daaih longc lorqc. Hnangv haaix mbuo yaac daaih, mbuo duqv zoux paanc nor, mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo duqv daaih longc hnangv nor. Mienh gorngv wuov gengx zienh gengx singx naaic, mbuo daaih zunh daaih bun jienv mbuo, zoux daaih bun mbuo liouh mbuo longc nyei jauv hnangv nor. Naaiv douc, naaiv douc singx douc maengc nyei jauv bun mbuo, oix zuqc douc taux juqv hlaax nyieqc. Liuz aeqv, lorz yietc hnyangx, aeqv, gaaih naaiv ninh nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz zuqc hnoi nor mbuo daaih douc duqv norm hnyangx jiex liuz aqv, wuov zuqc hnoi mbuo taaih yiem mbuo, mbuo zuqc jouh aqv, jouh mbiungc njiec daaih bun mbuo, zuqc njiec mbuo naaiv ga'ndiev baamh gen. Wuov zuqc hnoi baeqc fingx aqv, mv maaih aqv, zuqc nzengc aqv, mv maaih. Wuov zuqc hnoi mbuo zuqc aengx dimv aqv, mbuo aengx bun mienh dimv, dimv mbuo naaiv baeqc fingx mienh maanh, dimv cuotv longx nyei jauv, benx doz nyei jauv hnangv, ninh mbuo mv zeiz dimv doz waaic nyei jauv. Liuz yiem naaiv mingh aengx gorngv taux naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv. Mv gunv mbuo zoux lungh ndiev zoux naaiv janx a'zanc naaiv baeqc fingx mienh maanh naaiv, mv gunv haaix norm deic-bung oc, zoux congx, zoux yunh, zoux ndaix, buonv naaiv buonv wuov. Ih hnoi naaic ninh mbuo zoux daaih naaic, yietc norm deic-bung naaic mbeux ninh ganh deic-bung nzengc, mv maaih haih buonv jiex mienh deic-bung. Naaiv lungh ndiev ninh mbuo zoux naaiv lungh zaangc zoux daaih hnangv nor. Naaiv ninh mbuo yunh zoux yaac baac, a'zanc naaiv ninh mbuo zoux yunh ndaix yaac baac, cie ndaix yaac baac, zoux congx yaac baac, zoux daaih norm deic-bung naaic, mbuo mv zuqc zoux waaic mienh deic-bung naaic, mv haih waaic mienh deic-bung. Mbuo ganh zoux daaih waaic mbuo ganh deic-bung aqv. Naaic weic zuqc haaix nyungc? Lungh zaangc zoux, lungh ndiev zoux, zoux daaih naaic yunh mbeux, mbeux mbuo ganh deic-bung, mbuo ganh diem daaih mbeux mbuo ganh dorngx. Ninh mbuo jauv naaic ninh mbuo hnangv naaiv, ninh mbuo yienc lungh ndiev jauv naaic ninh mbuo gorngv hnangv nor lorqc. Yie haiz ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Mv baac se taux ziangh hoc mangc gaax ninh mbuo haih ginc hnangv naaic fai. Yie hnamv daaih lungh zaangc ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic, daaih mv zaangc maiv caa njiec mv dorngc deix dorngx lorqc. Ninh daaih oix zuqc haih ginc hnangv naaic nyei. Se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh mv dungx faix hnyouv deix jauv naaic. Mbuo benx jienv Tin-Hungh nyei fun-faqv liuz naaic, hnangv haaix mbuo benx fim benx doz nyei mienh hnangv naaic, mienh gorngv nqaai nqaai yaac mv taux mbuo ndongc haaix nzauh. Deix jauv naaic mbuo mv dungx faix hnyouv. Daaih hnangv zanc mbuo yienx liuz nzoih, mbuo daaih goux nzoih mbuo nyei fun-faqv, goux nzoih mbuo, mbuo daaih biuv ziangx mi'aqv. Nziouv nziouv hnyouv naaic ninh mbuo daaih yiem naaiv loqv oix ginc hnyouv naaic ninh mbuo daaih bun ziangx mbuo, biuv ziangx, dimv ziangx, liuz bun mbuo cuotv daaih aengx douc jienv waac bun jienv mbuo. Mbuo haaix dauh eix duqv zuqc naaic ninh mbuo daaih za'gengh deix naaic douc maengc mienh gorngv maaih fuqv maaih longc, duqv siouc fuqv siouc longc. Mbuo haiz nyei mbuo daaih mv oix siouc mv oix fuqv, mienh gorngv duqv buv mbuo yaac mv oix siouc. Naaic daaih taux mbuo lungh ndiev, ninh gorngv naaiv lungh ndiev taux aqv, ziangh hoc nzengc aqv, มนุษย์ naaiv nzengc aqv. Hnangv ninh gorngv ninh oix tiuv duqv nzung baeqc wuov zungh zaqc nzuih wuov nyungc wuov. Liuz mv baac yie mbuo gorngv gau liuz deix jauv naaic se mv baac aqc duqv dien nyei. Mv haih gorngv tiuv duqv benx hnangv nor, zinh maaih dimv hnangv. Mienh gorngv dimv maeng dimv siqv wuov, hnangv loz-hnoi mienh gorngv dimv mbuov dimv maeng dimv baeqc wuov dimv. Dimv daaih cuotv mbuo Iu-Mienh, dimv cuotv longx nyei mienh hnangv nor. Gorngv hnangv waaic nyei mienh mv cuotv aqv. Mv cuotv yiem naaiv lungh ndiev hnangv nor, ninh nyei jauv naaic ninh gorngv yienc daaih hnangv naaic. Yie se gorngv deix norm nyei jauv naaiv, gorngv naaiv bun mbuo oc, mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, wuom nyei jauv naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Nqaai nyei ziangh hoc za'gengh nqaai zengv mbuo lorz mv duqv daaih hopv hnangv nor. Mv gunv ih zanc mbuo fu'jueiv mbuo maaiz daaih yaac oix zuqc heuc fu'jueiv ประหยัด wuom yiem biauv nyei jauv, benx duqv hopv nzengc, gengh hopv daaih zuqc gengh liouh jienv hnangv nor. Haaix dauh hopv haaix gorngc gengh hopv taux nzengc mingh. Mv zeiz gorngv dorh daaih hopv deix mv hopv deix guangc nor naaic, mv deix wuom naaiv qiex nor gengh jaaix haic nyei bun mbuo. Yie duqv buatc nyei jauv naaic hnangv nor oc. Gaux sic wuov, sai-ziou naaic yie mbuo bieqc koi hungh dinc mingh naaic, yietc buangv deix sai-ziou zoux ziangh ndunh naaic zoux maiv benx, gorqv mv yiem, liuz benx zuqc hnangv nor. Liuz zuqc hnoi ninh mv maaih wuom haih faaux mbuo naaiv baamh gen. Gorngv haih gorqv duqv jienv liuz nor, deix sai-ziou zoux duqv benx ziangh ndunh nor naaic, mbuo naaiv deic-bung maaih wuom se maiv nqaai. Nyei jauv naaic hnangv nor, benx zuqc yie mingh gorngv maiv jienv aqv hnangv nor. Yie cuotv daaih zunh bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Korv-lienh jiex mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv nor, ninh daaih goux jienv mbuo. Liuz mbuo zuqc ei jienv ninh, liuz mbuo taaih yiem duqv naaiv lungh ndiev. Mbuo mv gunv gorngv muangx mienh gorngv, ov, mbuo mv zuqc lorqc, yie mbuo za'gengh haih yiem duqv nyei naaic. Mienh nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc funx hnangv nor. Mbuo dorn-jueiv mbuo yaac zuqc funx, mbuo zuqc jangx longx mbuo domh mienh diex maac nyei jauv. Liuz dauh dauh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh yiem nyungc lungh ndiev hnangv nor. Mbuo se daaih gorngv deix jienv naaiv, naaiv yienh liuz lungh ndiev mbuo nyei fun-faqv naaic daaih benx fin benx doz hnangv lorqc. Ninh daaih gorngv hnangv nor, mv daaih benx Iu heuc mbuo gaeqv gauh zuqc naaiv ninh zungv heuc jienv mbuo Iu fin, Iu fin fingx, 12 fingx Iu fin. Ninh zungv paaiv ziangx hnangv nor bun jienv mbuo. Naaiv mbuo cingx nyungc ga'naaiv mbuo mv heuc naaic mv benx, mbuo zuqc heuc jienv mingh yiem naaiv mingh. Dauh dauh zipv ninh doz, zipv ninh fin, zipv ninh fin doz, mbuo daaih zuqc benx doz nyei mienh. Hnangv nor mbuo se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Ih ndorm nyei waac yie se douc deix jienv naaiv bun mbuo oc. Dauh dauh baengh orn deix ninh ih ndorm nyei jauv. Gorngv taux ih ndorm mbuo zoux norm zipv nyei jauv. Gorngv taux ih ndorm mbuo zoux norm zipv nyei jauv hnangv jiex gorngv nor, naaiv deix mienh naaic gaax wuov cingx jauv nongc duqv fai naaic, maiv gaengh nongc duqv. Maiv gaengh taux ziangh hoc nongc, mv gaengh ninh nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc siou jienv ndaangc, siou jienv an jienv biauv. Liuz zuov taux maaih norm hnoi mbuo duqv zuqc siou jienv naaic, maaih norm hnoi mbuo duqv daaih nongc lorqc, mbuo maiv dungx huaang, maiv dungx nzauh. Ninh deix jauv naaic, mbuo lungh zaangc zoux daaih bun mbuo zoux doz bun jienv mbuo naaic, maaih norm hnoi mbuo duqv nongc hnangv nor. Mv gaengh taux ninh nyei ziangh hoc nongc. Hnangv jiex gorngv nor, yie mbuo zoux doz naaic, cingx jauv naaic, mbic mbungx mbong nyei mingh hnangv nor bun mbuo. Mbuo ganh mv buatc hnangv, yie mbuo se naaic ninh mbuo zoux naaiv daaih yiem caux taaih yaangh yiem yietc bung. Benx i norm ngongh jorng oc, hnangv nor mbuo deic-bung wuov ngongh jorng biouv wuov, nzimv laic wuov. Mbuo daaih ndoqc gan jienv horpc jienv mingh hnangv nor. Fin jienv jiex ninh cingx jauv naaic mbungx mbong mbungx mbong nyei mingh hnangv nor ninh doz. Se gorngv deix jienv naaiv mbuo naaiv baamh gen nyei jauv, norm zipv nyei jauv. Mienh gorngv korv yunh mouc, yunh mouc ndaix nyei doz nyei jauv bun mbuo. Naaiv norm jauv nyei jauv, naaiv ih ndorm nyei jauv ninh gorngv daaih bun mbuo. Hnangv naaiv, liuz gorngv daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz, dauh dauh oix zuqc gorngv hnangv nor mbuo zuqc diem wuom oc. Wuom nyei jauv nor mbuo zuqc diem jienv oc. Haaix norm hnoi nqaai yie mv baac mv hiuv. Yie mbuo se duqv buatc nyei jauv naaiv hnangv nor, norm-norm hnoi ninh nqaai lorqc, ih hnyangx nqaai, dieh hnyangx daaih nqaai, blorng japv nyei lorqc, wuom naaic hnangv nor lorqc. Daaih gengh nqaai nongx dingc lorqc, deix jauv naaic. Jiex douz, wuom nqaai jiex douz, jiex liuz douz, jiex wuom, duqv wuom faaux. Hnangv nor mienh gorngv ziux, ninh nqaai nzengc liuz dangh lemh zeih faaux, yiem yietc nzunc mbuo mienh maanh nyei jauv naaic hnangv nor lorqc. Ninh zoux nyei jauv naaic yie se gorngv deix naaiv lungh ndiev nyei jauv bun mbuo mienh maanh. Mv baac mbuo fun-faqv naamh nyouz haiz yie mbuo gorngv liuz naaiv mbuo mv baac mv dungx nzauh camv, mv dungx hnamv. Maaih jienv Tin-Hungh liuz maaih jienv yie nyei, mv baac yie mbuo goux duqv mbuo. Maaih deix waac nyei jauv hnangv naaiv longx ciouv yie yaac zunh daaih bun jienv mbuo. Liuz feix koiv luaac hungh nyei dinc yie yaac duqv bieqc. Yie gorngv gengh bieqc yaac za'gengh taux, taux mbuo yietc njuotv yietc njuotv dinc naaic za'gengh bieqc gu'nyuoz mingh daaih ziouc baeng nyei hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo naaiv baamh gen dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz yie mbuo duqv taux, yie mbuo mv baac naaiv mv baac zanc yie mbuo mv baac maaih doz nyei, mv daaih mingh duqv taux korv hungh nyei dinc. Mv zeiz doz nyei mienh mingh mv taux. Hnangv nor yie se gorngv deix naaiv hnangv naaic yie mbuo daaih yiem taaih yaangh mbuo aengx njiec daaih haih dimv duqv doz bun mbuo nyei fun-faqv, weic zuqc hnangv nor mbuo daaih koi nzoih miuc, bun nzoih buv nzoih mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Hnangv nor nziouv nziouv ninh daaih heuc mbuo oix zuqc zoux nzoih goux nzoih. Naaiv lopv oix hnangv nor yienc mbuo zuqc hnangv nor dorn zipv hnangv nor haih yiem duqv jiex nyungc lopv. Naaiv yie se gorngv deix norm nyei waac naaiv oc, bangc gitv mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem haaix norm deic-bung gamh nzoih ih ndorm duqv haiz deix waac. Dauh dauh duqv doz, dauh dauh duqv fin duqv wuov duqv benx fin-mienh nyei doz, domh nzoih duqv, domh nzoih zipv hnangv nor, zipv fing zipv sokv. Ih ndorm mbuo domh nzoih aengx mbenc gong-daqv hnaangx, Ih ndorm yiem naaiv aengx ih hnoi gorngv 14, 4 hlaax 14, ih hnoi aengx mbenc nzoih mbuo domh mienh diex maac domh nzoih bun fuqv bun longc mbuo dorn-jueiv naamh mbuangz zingh dauh dauh. Ih hnoi aengx tongx nimc mbuo yietc zungv. Ih hnoi mbuo nyei maa ndeic oc, ih hnoi yietc zungv oc, Tin-Hungh aengx bun youc mbuo aengx yietc zungv mbuo gorngv wuov m'sieqv dorn mbuo dauh dauh, mbuo yungz naamh yungz nyouz nyei. Ih hnoi fun-faqv naamh nyouz fin-kouv, aav dangh mbuo bun doz mbuo caux jienv mbuo deix gorngv domh mienh diex maac oc. Hnangv nor ih ndorm buang ginv mbuo dauh dauh oc, baengh orn dauh dauh. Ih ndorm se mbuo gong-daqv taux mbuo dauh dauh baengh orn nor aqv. Zoux daaih mv jangx zoux daaih, mbuo nzuonx Taiv deic mbuo mienh yietc zungv yietc 18 daaih hiuv duqv yaac yie nzuonx naaic yie louc baax yietc nqanx Tin-Hungh nzung hnangv, okay. Baax yaac baac mv dorng liuz yie gorngv nzuonx daaih yie daaih fiev nor liuz aqv. Nzuonx daaih zorqv daaih fiev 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 gau yaac fiev mv mingh. Liuz za'gengh guangc jienv zoux aqv. Liuz bieqc ndien nongh beiv ndien sorng nyei sieqv dorn gorngv mbuox yie, meih gengh zuqc gaanv jienv zoux daaih Tin-Hungh nzung ziangx mingh nor, yie mv fu-zoux liuz aqv. Buv hungh liuz bieqc daaih 2 mong yie fiev ziangx mi'aqv. Fiev ziangx daaih liuz zorqv nduov di nyanc ziangx nzengc. Liuz last Friday wuov, o, deix mingh taux naaic, yiem jiex taav bun nzuonx daaih nyei la'nyauv saeng mbungv naaiv mun oc, right hand bung naaiv. Mun daaih yaac ninh gorngv za'gengh haih zoux bun meih daic mv zeiz, ninh mun daaih ninh gengh haiz ka'naaiv รบกวน daaih nyei haaix nor baac yiem oc, jiez sin daaih hnangv nor nongc qaqv. Yie tauv siec nor mun aqv. Naaic zoux hnyouv ga'naaiv, buv hungh yaac maiv longx. Weic haaix nyungc hiuv yaac mienh muoz, ga'sic yie laengz nyei gorngv yie nzuonx daaih zoux mv diuh nzung yie mv zoux. Liuz Tin-Hungh ninh an yietc norm morngv jienv naaiv, liuz maaih yie gorngv duqv la'kuqv nyei aqv. Liuz zuov taux last Friday, yie daaih naaiv zoux ziangx video liuz heuc daaih nauz jiex butv daaih hungh yie fungx faaux oc. Friday yie zorqv naaiv nzung fungx faaux mingh hnangv, diex ndorm jiez sin naaiv longx mi'aqv, hnangv jangx zorqv guangc mingh nor. Saeng mbungv naaiv, naaiv nyei lingv, yie taaih deix nzuonx daaih mun teix zanc aqv, fungx nzung faaux hnangv gengh longx mingh ni. Ga'sic naaic yie promise ninh yie mv zoux oc. Dongh naaic hnangv lorqc mienh muoz. Yie mv baac สงสัย deix mv baac mv dauh mbuox haaix dauh oc. O, hmuangx yie mbeix buatc dorc gorngv waac lormv nyei. Mbeix buatc mingh hnangv jangx mingh camping ndau ndoqc hlen liuz dorc yiem jienv maengx mbaiv. Liuz yie caux yie sieqv dorn yie ndiev maengx baengh sai-ziou. Liuz jiex ndau maaih mienh camv nyei, haaix dorc ninh gorngv lormv mv buatc ninh hmien, yie zieqv duqv ninh nyei oc. Mv duqv gorngv mbeix hnangv naaic dorc. Maiv hiuv, mbuo mingh camping. Ih hnoi naaiv Mother's Day liuz aeqv, yietc zungv daaih naaiv gapv jienv maaiz norm cake daaih bun tengx nduov Tin-Hungh nyei maa, heuc nduov maa nyei hnoi oc mienh muoz. Naaiv ninh mbuo yietc zungv camv nyei, a'ndorm mbenc la'gorx daaih hnaangx mv hitv aqv. Zoux nduov Tin-Hungh maa nyei, maa nyei hnoi mienh muoz, maaiz duqv norm cake yiem ndau hlo nyei, dangh da'amx daaih bun mienh muoz mbuo mangc. Ih hnoi se Happy Mother's Day bun taux mbuo yietc zungv sieqv dorn nyei naaiv oc. Caux jienv Tin-Hungh nyei maa, ih hnoi njiec daaih bun fuqv bun loqc nor. Happy Mother's Day yietc zungv oc. Mbuo sieqv dorn dorh gu'nguaaz yaac kouv, dorh duqv ziex dauh, yungz yaac kouv, maaih yaac kouv, maaih yaac kouv, yungz yaac kouv. Ih hnoi se longx hnyouv bun mbuo zuangx ziuh lungh ndiev dongh sieqv dorn nyei maa nyei hnoi dongh naaiv oc, mienh muoz aac. Naaiv ninh mbuo ih hnoi maa nyei hnoi. Faix fim oc, jamh zuqc ndoqv nyei. Naaiv haaix dauh haiz youh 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 deix seix gaax. Duqv corc zuqc doic oc. Faix fim, faix fim. Caux jienv Tin-Hungh nyei maa njiec daaih yiem naaiv bun fuqv bun loqc. Caux jienv ninh mbuo yietc zungv sieqv dorn zoux maaih hnangv. Hnamv duqv kouv gauh tengx dorc baav dangh wuov. Dangh haaix jiez sin saah dorc aac, meih aah. Hnangv naaiv mbuox yie oc, yie ken maiv faaux. Happy Mother's Day bun taux ninh mbuo yietc zungv oc. Maa nyei hnoi bun dauh dauh maaih qaqv baengh orn, maiv zeiz maiv naanc. Ih hnoi maa nyei hnoi. Zeiz lorqc, cipv njiec mbu'ndongx. Cipv njiec mbu'ndongx hnangv, cipv mbuo zoux norm taac zuqc mi'aqv. Cipv mbu'ndongx liuz nor, nqa'haav deix maaih dorngx cipv aqv. Cipv mv zeiz cipv. Nziaauc hlo deix, nziaauc hlo deix, mv baac se daaih kengx nyei, deix deix laangh. Jaav laangh lorqc naaiv. Cipv jienv yietc nzunc, zoux yietc nzunc baaix hnangv nor gauh, gauh nangc nziaauc zuqc jaax. Naaiv dauh dorc ih hnoi ninh haih yaac jauv loh. Nyei hnoi daaih wuov haih yaac jauv, zueiz jienv wuov qiex hnangv gaax. Hnoi zorc mborqv duqv ndau biauv gaax. Nyei hnoi jaav daaih ninh zueiz jienv wuov qiex mienh muoz. Ninh daaih naaiv buov i ziex nzunc hung laengz zaang ndie liuz mangc gaax. Ih zanc mingh zorc duqv biauv aqv, longx wuov. Henv niaa dorc. Diex hnoi mbuo zoux interview dangh dorc. Mbuo mv baac mbaih duqv yaauc nyei niaa. Sieqv mbuo gorngv njiec daaih caux jienv, gorngv buv youc mienh ding, goux youc mienh kuv, bun jienv kuv fing kuv soqv, njang fing njang soqv, dorh dorn dorh jueiv fing soqv, goux diex goux maac fing soqv bun nzoih. Sen daaih yie mbuo yaac siouv ziepv nzoih ov, sen daaih yie mbuo laengz baaix, yie mbuo sen daaih laengz zingh ov. Se njiec daaih gorngv caux jienv yie mbuo nyanc hnaangx, bun fuqv bun loqc, yie mbuo yaac zipv nzoih nzengc aqv. Nzunc yie mbuo aengx jiez gorn gorngv mbenc mbuo nyei maa nyei hnoi nyei hnaangx, sen daaih gorngv mbenc daaih njiec daaih caux yie mbuo nyanc cake ov. Biopv cake aqv, dorc zoux biopv cake bun Tin-Hungh maa oc. Ok. Jiex ndau biopv cake bun Tin-Hungh maa oc. Tin-Hungh maa mbuo. Dauh zipv fuqv zipv nzoih domh mienh yie nyaanh bieqc hlo zingh gorngv wuov yungz dorn yungz jueiv, daaix naamh daaix bun daaix faqv nyei gouv, ih hnoi bieqc nzuonx daaih bun longc dauh dauh bun mbuo. Hoz hnoi yungz naamh yungz nyouh, se gorngv naamh nyouh yaac tongx nimc yie nyaangh buoqc mouh en zingh ih hnoi buv youz. Buv youz ndau mbuo dauh dauh ih hnoi bienh hungh zueiz njiec, se gorngv baengh hungh mbuo oc. Nzuonx daaih bun doic ziux gunv ziux zoux naaic mbuo hungh jaa mbuo dauh naamh ziux hungh. Dauh dauh haih sic yaac dauh dauh ih hnoi ndau mbuo mbenc daaih haaix zei zipv fing zipv sokv zipv maaih die nyaangh buoqc mouh en zingh. Mbenc maaih haaix zei gorngv gorngv wuov guanv deic. Nor yie aqc video mv zoqc. Mv baac mangc lorh dorc nyei, heuc ninh mingh ndaangc. Baengh orn maa nyei hnoi. Nor wuov. Ih hnoi dorn-jueiv mv haih gorngv wuov tongx nimc mbuo dorh yie. Douz corc corc yie bung. Biangh fungc biuv ih hnoi maaih njoux bun njoux baqv njoux naamh njoux zipv oc, zipv zoih oc. Dorng dauh zaangc feix hlaax. Dorng dauh zaangc bun mbuo dauh dauh jaa jaa houh houh, daaih naamh biuv houh, hoz hnoi njaaux naamh yaac muangx, njaaux houh yaac orng. Ih hnoi haaix zei gorngv wuov dorn-jueiv tongx nimc yie nyaangh buoqc mouh en zingh, daaih naamh daaih bun daaih baqv nyei fin-kouv naamh, se kouv cun bun ninh mbuo bun diemv mingh gorngv duqv hietv naaic. Daaih maaih hiuv daaih maaih saang ih hnoi laengz jiex, laengz jiex maaih fuqv, laengz jiex maaih, dongh dauh dauh buv youz deix mbuo, yie biomv liuz mbuo, yie biomv liuz mbuo, yie biomv liuz mbuo, Nor nor, zorqv cuotv daaih biomv nor nor nor. Mv dungx yie naaic gu'nyuoz biomv nor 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 nor. Baeng cuotv daaih biomv. Aa, daaih mbuo nzuih zaanh njiec ga'ndiev mienh oc. Baeng cuotv daaih nanv jienv simv pien deix biomv oc, mv dungx huin naaiv kengv bung biomv. Nanv ndaauv deix yietv cietv, yietv cietv, yietv duqv kengv. Baeng aqv. Baeng lorqc. Mbuo zuqc diemv maiv jiex dueiv hnangv, mbuo diemv maeng maeng naaiv naaic ninh zuqc jaa. Yietv corc kengv liuz dorh mingh biomv nyei yie. Yietv coqv lorh nziaaux buonc daic yaac ceix ninh daic aqv. Ok. Yeah. Yietv torqv la'kekv la'duqv yaac. Nanv ndaauv deix guaax za'meih ciemv taux ga'ndiev. Duqv lorqc, hnangv nor jienv duqv yaac. Diemv lorqc, ninh an nyei. Nanv faaux deix guaic nzengc dangh maiv dorngx maiv haih cepv aqv. Naaiv yietv torqv, zorqv cuotv daaih. Zorqv cuotv laic. Mangc jienv lungh mueiz oc, dangh hnengx jienv kekv ziangh ndunh nyei mingh oc. Cuotv daaih. Ok. Fatv dien yie fatv. Buang jienv fatv deix. Buang jienv mi'aqv. Nziaaux buonc zuqc seix haic. Yietv torqv, yietv torqv, yietv torqv, torqv laaix duqv. Mbuo ganh ziangx mbenc jienv nzuqc daaih bun maa ganh nyanc loh. Bun Tin-Hungh nyei maa oc. Tin-Hungh nyei maa oc. Gaatv tong leiz daaih. Naaiv balloon naaiv zorqv guangc duqv lorqc, deix zorqv nqoi naaiv balloon aqv, candy fai balloon nor naaiv. Balloon orqc. Ninh naaiv bienh naaiv miangh hnangv. Oc, daaih nziaaux buonc nzuqc daaih naaiv zuqc zorng oc. Mv maaih pa'yaang saah? Oc, sponge cake naaiv naaic. Hnangv ขนมไข่ nyei ga'naaiv cake maah. Oc. Cake nyei cake aqv. Kuv nyei lorqc, nyungc cake kuv nyei. Gaam nyei lorqc. Gaam nyei jauv naaiv mv dungx gorngv taux, gaam gorngv mv fungc lorqc. Cengx mangc gorngv oix gaam maiv horpc lorqc. Jaax-kaeqv haaix laac, janx-baeqc naaiv, seix, jaax-kaeqv nyei. Yov, naaic meih. Mingh aqv, daaih nziaaux hlo cingx meih nangc mv duqv mingh oc. Yie mv haih gaatv loh, yie gaatv nduqc, yie gaatv gorx, mbuo gaatv loh nzunc naaic. Ov, da'nauz take care nzunc aqv. Wuov, bun da'nauz gaatv nor, ninh wuov. Yie taux nanv jienv bienh liuz, yie gaatv daaih jienv mingh nyei, gaatv daaih jienv mingh hnangv nor gorngv naaiv zeiz mi'aqv. Nyanc taux nzengc norm cake oc, mbuo mv duqv guangc oc. Gorngv nyanc liuz haiz gaam. Maaih nyei hnoi horpc zuqc nyanc nyei lorqc doqc aac. 34 hnangv. Maaih nyei hnoi. Longx, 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 longx haic lorqc. Ndiangx-biangh. Naaiv haaix jomc longx maiv laac? Sutv taaih sutv zeiv hnangv, mborqv hnangv, kangv longx. Aa, jienv kiwi nyei. Kiwi, kiwi. Maiv nzengc lorqc naaic. Mv nzengc, mv nzengc lorqc, mv nzengc. Mv nzengc lorqc, mv nzengc. Wuov deix mienh yaac mv nzengc nor kekv. Naaiv ninh mbuo zuov jienv nyanc dongh gaam mienh muoz aac. Mbuo mienh waac naaic mv maaih orqc, kekv naaic Janx nyei waac orqc, mbuo daaih gorngv heuc dongh gaam hnangv. Dorh mingh njuov gaam, njuov gaam, dongh gaam candy wuov naaic, candy naaic mv zeiz mbuo waac nyei aqv. Nyungc naaic heuc dongh njormh maah loh. Njuov gaam zeiz lorqc, zeiz, zeiz, zeiz. Nqa'haav naaic mbav zengc maaih zuqc taux jienv mbiauz, tengx dorh mingh guangc. Haaix dauh duqv ndaangc mangc nyanc naaic, dangh nqa'haav deix mv duqv nor zuqc butv aqv. Maiv gorngv. Naaiv da'maaih nduqc nyungc fih hnangv nyei dorc aac. Orv, ninh oix zorc jienv biouv nor, zorqv norm grape daaih. Kiwi kuv nyei. Kiwi naaic gapv sui gapv sui nor baav sui gorqv. Zorc norm grape kuv gorqv. Nzengc nyei lo, nyungc nzormc maaih nongc nyungc aqv. Guanh nzormc mv baac. Ninh gorngv nyanc camv qiemx haic, nyanc mbuo naaic duqv nor. Yie zuov nqa'haav jiex wuov. Mv nzengc lorqc naaic. Jai gorngv naaiv, daaih nyanc ndaangc deix zuqc zanv nyei deix oc. Daaih nqa'haav deix mv duqv nor. Ninh gorngv ninh zoux tin longc. Yie longc maaih, longc naaiv nyei, longc strawberry. Yie longc norm, yie longc norm. Zaih nyei longc norm. Norm zaih nyei, zaih nyei naaiv, maaih longc norm. Norm naaiv, buatc zaih. Mbuo nqa'haav deix mbuo ganh nyanc deix oc. Mbuo daaih zorqv nzunc nor. Io, cuotv seix daaih mv nyanc jiex cake ndongc naaiv camv. Ih hnoi aeqv, tengx sieqv dorn nyanc aqv. Mother's Day, Father tengx nyanc.